Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-oni rimchaksoa, anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, mande saksa current sale sianga, Meghalaya a·dok Jal Jeevan Mission-na award man·anga, Bernard Marakna High Court bail on·a. Chu·gimikgipa koborrang. Ia jani 1 tariko Baghmara Balsrigittimni mande saksa ramao current sale sianga. Koborko man·soani gitade sakgni mande Turoni Baghmaraona songreangengachim. Ua ramao current loose ong·gipa dingdee dongengachim. Koborni gitade ua mande sakgni gario songreangengachim aro uano soroko ga·ake donggipa wire uamangni gari chakkao ma·chaprika. Uamangoni saksa ia current ma·chapako enge galna garioni ong·kata, uno miting current salrikaha. Gari ning·o asonggipa mandede maming mataboa man·ja. Iani gimin an sandianirangko dakenga. Meghalaya a·dok President Srimati Droupadi Murmuni jakchi Jal Jeevan Mission-o name dakangana award-ko man·a. Jal Jeevan Mission-ni kamko ka·anio a·songo nambatsranggipa a·dokrangoni damsa ine Meghalaya a·dokba minganiko man·aha. Ia award-ko Jal Shakti-ni Union Minister Gajendra Singh Shekhawat-ni dongpaanio Meghalaya PHE Minister Renikton Lyngdoh ra·chakaha. JJM-ni kamko name ka·ani Meghalaya a·dokna mikkim rasongko ra·baha. Ian dake JJM-ni kamo chu·sokgipa ong·ahaoni gimin aro ia award-ko man·ahani gimin Meghalaya a·dokni skotong Minister Conrad K. Sangma an·tangni kusi ong·aniko social media-o parakatangaha. इसी कैटेगरी का second prize उसकी बारी आती है। मेघालय राज्य ने 60 प्रतिशत से कम कवरेज वाले राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की श्रेणी में द्वितीय स्थान प्राप्त किया। मेघालय राज्य को इस उपलब्धि पर बहुत बहुत शुभकामनाएं। Honorable Minister PHED Shri Renikton Lyngdoh Tongkhar तथा JJM के मिशन डायरेक्टर श्री सैयद मोहम्मद ए राजी इस पुरस्कार को ग्रहण कर रहे हैं। Turani MDC Bernard Marakna High Court bail-ko on·aha. Tura Rimpu Bagan, jean Bernard Marakni bagan ong·a. Ua bagano me·chikrangko pale cha·ram biap dake jakkalenga ine High Court maming sakkiko man·jaha. Tura police-rangni Bernard Marakni gimin chanchichipani gitade sakkirang chu·ongja aro ua biapo me·chikrangko pale cha·ani maming chin ba sakkiko man·jaha ine High Court parakatangaha. Iani bidingo single bench-ni Justice Wanlura Diengdoh Bernard Marakko tangka 50,000-ko gamchina aro uko personal bond-o watchina ge·etaha. Uako sakkirangko gimatna jotton ka·jachina aro India a·songni a·palchi ong·katjachina aro singsandianio tom·tome bakrimchina ge·etangaha. AAG-ni on·atgipa Session Judge-ni ge·etaniko High Court ra·chakjaha. Indiba obostani kri ra·chakani ong·genchimode bilake sakki gnang ong·na nanggen ine High Court janapataha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.